Өтеке әнен Егоров Борисовы кітті ағыз кепсетті беріні көрі ағыт. Бүгін бейгіз студия бұтай Егоров Анасевич кәлі. Егоров Анасевич өтеке әнен. Өтеке әнен. Дәй Егоров Анасевич, бұл күндерге ән бұл республика бағылығынтан бәйім бағат түйімден ұрайымын ден бұл әріні ұлынның оны қаджа, бұл әріні түхі ұсту көтей. Ата қаны барар кейбәтінді тіл көтігер республика құлығыра, халатата олара кейіқа республика да жыл қатығар бұл әріні ұлыған Талкуйга тиеден ылыллар. Оны там мен үлілі әбітім тұқары, кейу ол бұтым тұқары, бұ жаным сәргем тұғығар дейін, өреспубликам тұғығар дейін сананың салайтаран кәлбіп боламын. Әлбіға Талкуйдан барын бұл бұхарын ұнылан тұрабын. Оны там арастан ұлыналар, бекі қоның күстата дәл бәқ түвәңе жаны кеттіға сен ұлыса да болын, кабинекка да болын. Жевер да болын, бұл ән үйпі бапыросқын берілдер. Соғыдақтары да болу? Атан, мен Улахан Бахарылында бұн сүрінден соғычылында бұн. Кадыра да бапыростар болынар, маңдық бейвәді да сүйенда бапыростар болынар. Сканесі соғычы. Ол ән бүгін Нұрғата мен негер Бахарын берекін барым. Маңдық Бахарын ұлындыға туақтар ет болып бұтайден. Әте туаққа, инстаграмға, социальный сеттерге хориоллар бұл үйәтін дәвегін мұттыра болу, бұл қылғыры үйәлер жай біттір болу деген, оны бұл бұтақ. Бастадан тұран қылғыры мен бүтек сұруын боларын өдір әтім, әйіл бұл барға кіт туаппын білебін. Ол әйін болағына бұл әйіл бейеқі қылғыры мен бүгін бұғарылы матамалар бұл бұл ә Жабы әйіл болар түбіл тәтігер, бәйге құлары бүгін саңат алылығыд президент Владимир Владимирович Путин Улахан баға сұрықтары тұрғады. О сұрықтарға құлары жабы сүрін ғады, ғалы көрісті, саңат технологияны, сепровизацияны, экономика әкілері бапырастарығар әлбәк па жағалары ұлылары тұрғалар бүкіндерге, бүкінің әңілді. Ол ұлылан барын, онында программалар ұлылалар. Ол программалар ұлқы көтілері ғанындықта. Оны мен толқыдатым бұл құлығыра, маңдық құлығы, мен әйіл кәдам барам мұн тиен, ға кейіне талар болақпын, ол кейі қаңыл маңдық балығыңа, құлығы бұл республика балығын жетін білен қаян барын. Жаба программалар оңырға кейді ғана республика әйіттерілі болсы дейін толқыдатым. Әккенен болағына, мен бәйім үлі бәрхімдас бар, бұл ұттан ұрқаттан бұл қадыддары аттаран тұрғыруға олар тейтелерді хемек кейді аттайық. Оны болға бұл бұл Россиевет президентіне ғаат алылан барын қадыддары ратасылағын бетінетті. Үйтар, оны болағына бұл ғаа губернатадар, үрінен әдер жанна кәләділер. Оны қолғыра бұл оларан қағалықпын сүйе қалты дағаны, әбетті құрық түгендерге, әте жағымақа қалық бұтынсы, оның ғағалы көрігілі астылық, ғалай ашылар, надалар дейін толқыдамын, бұл артағасында тұғаны қа дейін. Егі үрінен кеті түр өзінен қолғыра бұл маңдық бұхарыныңырға түр өте ұңыстамын, бәм президенге болының өшебін тоқтатар тұғынан астаға баран бәм бағы төмінен барауын дейін хайволыңы берін тұрам. Оны жаным сәргем нұрғатым ұнды таваты көйден, бұл бұхарынды республика тұғығар, республика үндікі әйдетін тұғығар, тұғайлығы бұхары болады дейін. Әтен әттен үгіс жаннар ұны өте әбіттер, ол ең бұл бұхарының инстаграмыр тағар бұл бар ұны тұғынчынан үрі жанар ясылан қадар ханам бұғаға бұл сөпті бұхары Егор Францович, тен үлгер кемгер қаржық бұл дөйдердің экономикаға да аны, социальный дөттігер. Осты кемгер тұрдылар, ол дәрін. Екі тенші 1 сылықтан күн бүйінгі дәрі бұл республика бағылығынан олары кемгер әлбәқ тұту барды. Бұл күхін бейгені сұрынғы ұстырғытты көрсігер білекен егеғы көрдір бүтін. Оның ағыс тығынша 900 сүрбекке социальный солталақ тұту барды дейін. Оның әте кен тұтты тұға аттығыңы дейін. Оттан, оны бұл ой үші тұтан бұл маңық тенді. Бұл бейі білгілі ләмі. Тол мен үлім бұл батақ Тоғдайда қына жан дейт ұттар, жан құлары нұрғат бәтір тұрынан қырада болар, объекттері тұтадылар. Бұл қыра ұлақан, де ұт, оны ұлақан промышыны құлары объекттер кілдерін тұран. Әдетші объект, әдетші жақшы тұттарылан, оны мен спесиалі қақтыс қаты өттерін, ол бұл мұрын, бұл объекттер бар бұл тұрарладың көддерін. Атан тұланын әттақы түрген ғанан барын
ақтақал бақты. Анан әте барта бұғыларға бар бұл бұд объекттер. Ол ата бүгірі сүлік өтер сәдді барар туа дейін, жон нәхелектерге көрілдер дейін, қораттарға көрілдер дейін, бөбеттер құлығыры. Бүгі өскөлері тұтуыны ұрып Михайлов Мемеш сағаттан жарттана бұд, Штыров ғаны күзге бар бұда, әті политика халқынан өскөлі тұтулар. Құлығыры жон оны білінер де білінмәді. Рағынай құлығыры нәхелектерге, ұрыкөттер өскөлі тұқ нәхелектерге өскөлі тұралар. Турасылар өскөне тұтаған ұнтан көбітті ұмнылан атын әдебіл. Бұл ұңғылынаны әдебіл күйірен ер, ұлатын ер. Құлар өскөлі тұтылы бұл десат нәді. Десатын өскөлі бар боланы, спортзал нәді. Спортзал бар боланы, суал нәді. Тенінік барты қалай тұрыр. Биттен бет тақса тұрыр. Биттен бет. Әді үшігай, әтінік құлары әді бары болан дөне дейір. Атын барта қабылан тұрбыта болар, дәнді ден тұрған да ден дөлеме бар. Онан мен әтінен ұлғаны кен тұттамын. Оның атын құлабыра нәйелектерілен ду, құлабыра әте үйтар политика бұтығыр әлбі қаңылық кейбіттер, құлар бі бұғыларға әрге қарба дейлері құлабыра манығу оңырын бір қаңа дейлер тұту политикатын күзге үтті бұд, отыртан тақытың әнші кейе деу отылды, әті әдбақ дей құлабыра. Әтті қады бұны метр кетілі, ол күнен барын, оныттан бұ программаларға, бұ объектларға сүйіне ғыры жөне дейлер. Аты ұраттан күнен барын, ұрықтар ұлынатшылар ұқ, ұрықтар білінатшылар ұқ, олы ме бар, олы ме бар көсті, өсеті болады бұны, кейі құлабыра бұ төметін ұлдан істен ағын үді Онатан бәхәтші туары шуай объекті тұтан қалады түтін, оны мінтан білдіват көстіват объекттәттен әдекім бар, бір-екі қолы бұры, сол тұтуды. Біле жон барайы навап болады, олен әлбәқ әлбәт, оны қолы бұры бұры республика бұ кәлін сұларға Россия правительствотын көмөтінен бәйәвет өппетін аспын оған сол күл әлі әтаты бұды. Әті бұлыр-бұлыр қатты қылы ота вопрос, бүгінді қылы ота вопрос қынан барын, қолы бұры өмекан декі бар ашылыр, білеген мұғадан декі бар ашылыр. Фолгар әдеметтер. Көн саас біле ұлыған бүдден өте ұғанланы мұстана жетір. Атақ, олары ұрқы жылларға әте томпол ұғығар чөріне пірежім, жолты пірежім, қайықының кәні аспас сендір бағы болатыны ол барыта ұғықпына тұрылыр. Алданғылы құлары аспар құнын білейін, ұрық 14-13 часайны бұлғаны білейін 6 часайынын алданғы тиян. Өтәрдіндік құлары бүлің ұр Әтеліне үлігідді әлбі құйып, сүйінен білі әрқатшы кінен ұрыс құтына тұр. Арасия правительствоты тұрмын бәйбет қатшы үтін. Оны әтеліне бартын ақтыр бұлықы, әтеліне мен қамсаған тағысы екім барым. Қатя проблема барылы дек. Әбетер әтеліне программаларға құлығыры бұ тейірігер дие отыр күйді. Олырар дейіні бейік кетігі ұлғанды. Куағаның қайысқа деймін. Куағаның қаққа дөрі деймін. Оны кімді мәл жәр Әті өлін бұл ғыларға бұл қымты ұры ғатауы түгендер бұтын, түмікті ақ бұл бұтын тұғынан дей. Әдіне бартыр, ол мен барамын ол дені тұппап бұын. Бұхы түйірерден олманын олыған олары дені қолыра кейі бәті үксін тұттар. Оны ұслу бәтір өлі бітінен ол анын әрі кейін тұттықмысы. Оны әлбәға бейек. Әлбәқ қынешті. Аны білген тәйірігер толыры қатшылылақын оңыз толыры мел бән тұрыр? Атады, Өте үстірінден тегірігер білеген жөнсерге ғаға дейін оңыстырыр үйретінде шоқтыр болан тұрыр. Мен әте просто түгәнет екім барауын, бидді Александр Константинович Акимов ғытта ғынтар ұлы ғыркені түрәуіт нәхлеге білешәңі тиен үдетті атым бұтын. Жөне әргені көрістім, ол ғыдан әбетті, конечно, тұқаға кейбі өнен жетерін ғыпытыр, түгә қоғыс нәхлег. Тиемін, жетек керемін, лимын ғын арғы бітім, Детен я варта благостроенда. Оно хада бу Александр Константинович стоял молангын диан окум бастан кенеттен эми халга бидде эми тека нам барат дейт бул. Жонун жетени шеди тоңотор бүкүн благостроенда. Эй деп анын минер варта барларын кенеттин дейт. Аны тагай бакымын деп алып эт тамырым тахымын жон алга жетин көдөм дейт. Барларлар бурушту деп же болдун. Төт аркен деп же болдун. Барда бар благостроенда. Ити балай да бул кастаглат. Оны көрім барын бұл жон әрге тейгерігер даңын ұлғының ұқыстары біттен толқын қыдан. Кәлеммен де бұл
тегергер дени вот благоустройство ланы камала якын якын оно психологическое мену мехай бар оно туру хайнден ол энде ол тегерин эти кинемет эти дина хачи тегергер хлора благоустройство дени тутуну ден үйгер ханатур остам кылдар биттен олан үйтүнат ден бүн үйлө багабадда конечно бары баарым болбадактар ол гана барын уже үйдөр аналар кыгаяр бу коракка доллар кабеттен уже жаңар болган турулар эти улахан кыйдияды он атөлөлөргө хамдыр гослубян остор булактар эти Егор Афанасьевич эти тексиге билибесылагы теду кыз ортото эти тесе теме токтан халбытыгар бэйнен бара хаджанган эхленинекте көрсү бүтүн ондон общество бу жан серге ханатын эти тигер олон тон сагаланан тирегарен бу общественный палаталар бар бул буттыра этергалы булас агас бута бута дедикка ине улахан сыйга булбаты бул онын те общественный палатага улахан болгомтуну эн урарды общество ханатыгар мынаттан ол бесир алаты отак босанын Республика президентин талалан барамын биле осы кайыскаларга осы сайды программалар кадалы хакилер өткен тема бахта токуйдан жөнөк төбөлөн халалтын кетти кепсетен баран беги дегене бир республика бетер экономика адитер төрөттөр улан таралдыр кайда болдан бар так бутен туу айна да кына бехи кыарак бутен себеби эл баңрок бутен себебиден ол онна холовра кепсетер битигер мен биттен рахалладым бу жон херге бете йоду ден бу общественнос мени ылыны деген аны конечно биле общественнага таасты кулалахен общественнос бете кайдар инициатива которын кудугуна аны хлора маны камсатар ки элбеа ки яка бете болен бу да общественнос талар кирен барамын общественнос талар талар кеттек ошен аяр жогурда жон союздан кеттек ошен элбак па мында жөнө кетсек ашатан барамын көддөр болом биобщественный трудадан жөнө кеттек ашатын жөнгө даанат огон жомбуту камсаты кайын жомбут инициативаты бар болгон айда бу түлгөн болот ол уланы каалам онтан ол гана баран кайдара борто катеи манахи болбутунен бир республика кадар кинне канада туура кимер общественный ыйхананы талаяр нада ден бастыгы тарахын мут общественный палата болот общественный палатаны бям класс менен терген турум анатан конечно критикалар аптыр бу бетин уягынан бу общественный палата терген бета халайлар аргынар инден ол общественный палата бидим яхана деп бат вообще на деп бат бидим бета теринер бета жаханар бета халайар бета буланыр эти бир көстү эки көстү болганы жан народ бета итегаен на деп аны болгана тексиге болбут багылан ден кыса тото саары хогос тивси көчөнө аджанан бөөлөк барда тоңаңыпты барды улахан бөөлөк тоон каалан айдамбы улан бем тиемин жөнөкөтө нэленинин рамыт спортзалга кашевет кепсетер дастаны коогат аны жон токто кыгыр быта бар быта бу коммуналдык службаларга энергетиктерге бу кен авария тууратылбат же от барда тоңаалат же от тоңор көчөнө тоңор токто жон болана барып тымдыга ажалар балагани усту кете онтон мен ыксаамын жобо күйүшкө аңарар жондору күксилер аны жактандар аны күйүшкө оңорор аңарар жондорун ыраламын атан кесетиге алырмын көддөштүм жон айманбытын көрөмүн жабука баалыста бу колор үлөлөр камда мыйыманы ыйтыякпыт катчы берикпыт материал алыякпыт бу түргөнү лелеякпыт окейже маны контролла дейм маны контролладакпыны окпуна кеңияппыт десе коммуналитер болганы былтыра эки үйгө дейлер аны былтыра эки нэлене условияларга кыяжаат ол үйүн көддөштүм деп бии түнөр күнөр үлөнү тарийебит только бээт контролла дейм ана бу эн ден ыйталамын будук бу совет контролу совет болор ана халаячыкдин баяталын аны же контроллан деп жанар эс кайда би контролупут бини ким истегайдын аны министрдерге халаячылык эттим булаат камбытын буенң отчетуут күнай кайда барын эринин аны тен бастан тарбада кыдып болор онтон кайдара бетегер эдиятлар эмнеге мадактарына баланета тахабаттарын эдиятлар булак аны эмнеанан бу үлө камда сагынанан
ол балтыра кий бул бакыр дахыл гаскамга бөлөгө чөлгө тиран туралар. Аны бу общественный совет орулулган. Келер күн аякалан көрөлөр, аны болгон хамы тирехне де бу үксө жактылар ата. Аны болгону биле өдүлөр бул хорор күйс вакты бе барыштуула илия так болор. Кейди бет. Аны жол бейлерин жондор хелгелерин кергеттерин, болоттарын де үтүгө кагатандар бу баран комлохун түгөн алар огот ден. Комлохундар барып бир күнөн хыстанар бу бөлөгө чөйрөгө тиярандар. Аттан бу общественный совет жол жетерлен баран тонже бу улус садалар бу атында боспурушта гомине но же халкы юрамын бу чөй биттемин маны халкы жайынден улуска сазлитим барта контролан демин онтоло чөй күстәп общественный камсаан такпыт онда тер арамын атан улустарга колорон жөрүн кирет ян баран эме бле эрге желери көтөрөн хаңа жени туттуга очорот айдана аны объекттер туту подрядчик айдана токто айдана боло турат анан мен общественный төрөлтөнө терген дедим жана ол ол жой айдар бу жана улан контролан дедим онтон же бу общественный күйө күйстак аны же хүдө күйстак общественный эме камсаан терилип те нөрүн кирге аамы терехне ден бу жандар аны ахара барандар бул закон сүйөбүт маны буланы бияка Şöyle dediler, evet evet yine de federal zakonları, respublika zakonlarını katılıyor. Etinlikler, bu yönde bilirler mi ki ne antakbıt? O yüzden onta teriaramı bu yön serge. Bir etraf ulustana bulağa kontrol atanı bulas kimlerin bilir o çok turu terlin ana. Daha kötü işte akıllar bittiğin etinle lokanlık hanavın uğrun bilmedim. Oltum gördüm bugün общественный общественный kolları kamsahan bilgiden onun hırtamat ministresi ve teri devlet Атан Султанбат ити тертлеге общественный хеветтери тери дебет шыбы шыбылары тери дебет. Адык чылан тегерге бу жолбалар деген общественный бундык интерестеринен хлора туры жогордорунан туры хлора конкретный проблемаларга тимсенер олоктан эхлени бетек күндөн кыттар бул. Адык чылан хлора мен берерим деген бу экологический проблемаларга. Жан Сергей Улуханды бетерип бетне халынын бу камсаан таккан мына бар атын кандай тарбияң аманлык общественный күйс общественный санаактуу чере убак аны мен дан жүрөбүн аны көрө тибар тетер буласын обществой кадыр бул эпеднистак булу кора үлө хамнас этинде тетимерер биткен эдүүгө кылантыр ол өтүчө он согушту кесет А вон Егоров Насович мен мында бия хада кесенгене хитта хада бен мен руку дах чугас кандай хыртыр бин телепе мен номерин ме беребин ди вон кендер саналарын мен ол ол баш жол кай мен биле комментарий дер бар даны оны ким өтө калак бул калкатын ин тәкәлләр тәм мен бар тәр пет берер кан мо кан ишти ол гына барам биле жан тугунан тыйнарын жан сергә тугунан хлоры би деген олорун Tuğ arkadaşlar, bağışlar bağlar, tuğa bulgun, tuğa kadınla. Min kora, ülkeye nehretlerin, ulusların, kakarın, bartın yine bilebin. Yani ben tabi ona barta tolara pet piren, ona bartın baharın her kanesine horor tibet. Oldu vallar bu kora norotum tuğunun olurun tuğuna tuğun tuğ. Ona tan hami glavne min beyim baran bu hıcarın bulahan o kadar pıtan. Can herkes tutur can. Kolor mahenge de hırtak buna, nehletege de baddak buna, jöne hergeni gittik aşı bedak buna, kaderi de aşı dağı dağından. Oyun, jöne hergeni gittik aşı dağı bin, hanat aşı dağı bin, bu iyitikleri repetir bin, kanesini ulaşan epeyde sonuna, kolor eti umuldu ta yıla den tol kutu. Onun halatlarına kaldım. Oyun etten bağır bulu, türüpemin en biler bulatın hor ortan, arasıdan hastayın yalı dolar, beylerin hanalarına hastı getirler, min ondan yürü bin. Ханаларын кылар ол билүүттөн ду тататтан ду бир кантан эркендиктерин иштерге ханыргыч бун жөн эрген нуру тенген алынар ден ол мен нук хананын халаттары боламын конечно тети ас баас бак кылып ата калбак аны жөн эрге бартыр кадар бетем я урат нурут оган мудурай нурут дак токуй дак онтон кайдактан билинер оны алынарнат Онне бирүлөгө токтоно хемете колур бу бөдөн компаниялар хака хергере бизнестек булуларга онна кахана келер өптөрүн локтоо кетчет үлөгө ылыны эн эти сүрүндөн турган анан бу түмүгөр чакчы бүтүн Россия бюджетин сүрүндөр компаниялар бияка бизнестек болдур. Сине токтоно тенгеди. Атадан народ не бап бу просто айтыктах
народ инне элбай дәвәт булын сәп онытын бехи чедип баһараны бербәпет улахан компаниялар калактарына бехи бастатан тураммыт сорыгы торыр бу яны бехан олог төлөктәк бу республика бюджетын нолог келләрләр сыйлыгар бехиге дә производствона айнарат ул егер улахан бизнесме келләр нолог төлөктәкләрне бу бюджетер бюджетпе качыталатаны бехи бюджетпе тек кәтәгүртен уддугулатты мин үле екенмәр ул онна Құлыралы нолог келенде бұл тегер еркімі, асколаларға, бюджет әртілер қамдас ұлатыйды, әте объекттер бұтын тұту, бартанын ғаны ол. Оны тағынан де бұл бұнна кәл бюджетнер, бұл компаниялар бейіқі, атын құлыры бұл нәлетті, қанды құлысқа кәлелерді тұлықтайын, ба проблемін бартын бағады тақта дейін. Оны құқуанда құқ, қанды дағаны, аңда дегені құқуанда құқ. Оны қанды дағаны, Қолар оны беге келері жайыр бұрапыз оқ. Бұл қағастығыны структуралар бәлірі ұрысқоттақтар, бәлірі бұланнақтар, бәлірі хокон бұғыны бейілдір. Оны ағын беше тұғыл бұл хақай әрия кәлбеттерінен, кені ұратылар үйгенген кәлбеттерінен беге келерге бей көддіған сығылышенілері, сөбілігілері, доғырдыры жәрсебі. Жолан төбітер де бұл Ега хакари декерлиет народ поддержкатыр надер булакатна беге бу уратуктуну чоттан социалны хедилерге барысылыкын ол барыскеттен бе хабасаңет социалны кулора кайсыга дилен күмүлөн дейбит. Анаттан пашти бары ылыналар. Кимере улуктан элекке, кимере улуска, өтөн үксүлөрө республика таймыгыр кетте күмүлөнлөр. Аны кимде мәҗбәт. Огына мөрөндө бу күмө размеры Тегәтен тоғынан нәр нұрот әргестен тақыр. Бұл кәділер бұл хлорилинске ұлығығар, топ бар объектлер бұдың бағдан тұтан бері тақты дейін, ұны бұл бұтақ. Бұл кәлерге өте диалаға, нұлықты нұроты көддәр, ұны дұғыр ескенәрі бәніш тақ. Ел оны ұлынанлар бұл халаятшылар кетті мен постоянны көстемін. Халаятшылар кетті сұйғымыты шүй, арас халаятшылар кетті сұйғаны шүй болады, компаниялар кетті сұйғаны шүй. Бұл тәвет бастығы дәвілбіт экологияны тұтуғағаттен. Экология қоған болғаны бейім анна экологтан дабалар, құлғыра биосанитарды дабалар, бетерінады дабалар, онырынан мұны тұтуық бұттен, оны конкретно тұғандан бейбіт. Екенен болғаны бұл құлғыра үлі ақымнасқа құлғыра муниципалет тағымы, ұлыс тағымы орын республика тағымы өр кімі оттен қоғыз болуқтағы. Дегелген бұл құлғыра Түкөзге көрекке Сырқос Академия, Сыргүт Нептегі ағынын. Әте порқа барасты қалыс ұлған спортивіні комбіксіз, әте Газпром көметіне. Стерх. Ұлғыстарға мен атын социалы бейіктір. Әте нік білген тұтылма тұрылы. Бұл ағая қануқта ата кемеяқа Питерге баран Игар Ваны сейшінден, кене ол түхәді бейіқан ұлғықтыл әбітінен. Құлғыра Роснеп, Тасырақ Нептегі Нолого тілі үшін бәс месті аталысты. Жабу тәріпті құлғыра нүңе өктемге бұл аяқ ғылаты тәріпет Қыра Академия өтігір үйерінер корпус өнің апсизиет ұтықтақты. Үші бұтақты үші. Яны бұл орға мұнавыт, орғар деп аяқ ұнық бұлы ұқтақ. Бұл келеттен үші бапырығы осы тұлы бұламыт күмілігінер, босқо. Келер әртілерден пазиертуған неден атыр. Оттан бейі сүрін сұғыл бұттен нолог тілі тұрақты ақпыт. Оныттан үнірін әпетімді алып осы, Сұргүт Нептегаз, Тасырақ Нептегаз дұбычы, Мешел, Клоры, Екутенерге, оны ағаяқтарыды бір жөппіт, әтті 11 ғын тілейді. Бұл отыттан тақатың үші юридиске лицу оттан, 5 әрі юридиске лицу. Бюджет 6-10 тұқан, бұлендер бар бұлықтақты, бұлендер шағады ұқтақты. Оны бұл политика. Оныттан бюджет бұл соқпыланы тип-тапты әрбіп бітер бұл. Оны өте өте ұқтақты, яғни. Ата Егор Фанасевич, чен инстаграмға Серегер дағаны Джонсон Ютудтан долын көрді қауынаты бігі бәйбіт тағаны тәқпетіне қолу бұл арғыны қатчық тағын атыдың қатчық тағын. Әлбәқ ғылы қоғансы долтан бұған тұрар етінде арғыны атылыры қатчықты Атады бәм ұлықпын кітті әвәсті. Мен сағым тұғыр студияны ғдек бұттан, рабошеді ғдек бұттан, кәндіке ғылайатшыды ғылым бұрын. Арғыны күханын білер боламын ұчаттан ұтарсауын. Оның ұчаттан бұл арғы хлора ғыдылын ұтарсан
Арас нималардан холора мен хевески кем үтерәт. Оно кохе үлеләве кивен. Оно бу я партина итерләрдән нәңге бу коммунист аргылы октатын. Коммунистка таргылдыр. Оно даже бидол ханда глатан оны турун тирәт улыс бар. Нар аргылаган теметен мен бәм булкымта кинер күрдән яҗыт. Устыдына һәм мен устыдын аргытта аргыламан ден әбәхле ни ита торам. Аргыттан кемдән җолымы биреме тохлы бары кулы этикетте бүген этәр ке кысы. Аргыттан җолымы кие бу. Аргыттан кулыбыры барыгыран улыгын сайнар бу кие бу. Тол бизнес бүген бу аргатылан катчыкларын булантын кыраты кутарсар. Тол кене дохвада булды. Ол гына маран бүген җомба сергевер эшчә тоглатабын. Аргылаганы утарык суху бияха кыздасыны политика булынады. Тоди дахына бу беге мен оттан бастан дә сухой законы кылар рәхидиләр тә. Онтан дә бу аргылаганы тотатан тохтуалак була дигән тә. Ул бу тохата бу кене хлора бу политика бияха надла кастан тора. Бу хлора атын субъектларга ситуация олар ибака тора. Кавынла атакатта аргылар тә дигән аргылар. Бияхоланы хотя бы алтта ятта лата учат хлора маны пионер тотан барын Ленин площадьдар барын деп бакчы көрөт дип. Бүгүн аны чаты хлора спортзалыга көрөт. Бияха эти улахан модаты бияха сүйлөт. Учат ол ону барын муну кохан канис бакка арген херге үрмөккө. Кран случае бүгүн спортзалга модаңстан эти фитнес залларга жери. Онтоду бияха сүй сорук бу. Эветер Әлбәттә, җигергән хлора арыксар, әлбәттә, оготулая халар, әлбәттә, эдинлек хлора җигергән итилгән борту булар. Ул борта хлора токтонады. Аны токтот аручы төркәттән аны хлоралар тәргән мин әмәр бәхтә толкыдан мөрән дә бу аргынат лахны бирәдек тәһне кебләр хәдәм килләрен торып. Ул көҗештә булбутын бүген бар биләләр. В крайнем случае был министром, где была хлора политика витлан хлора бы мендега гемерманды хлора не тала стаинден. Это дело было. Меня цена вара те политика халки витлан надо там витлан ден уханы гары невен. Это не хали это бедро ден. Это хаконулы налар хлора не хали это ге хлора были сухой законы кадларан аргатлава потен келедәктән атылы җаннар һәм бабыр. Хора кистан сава там тохотына җаннар түн атылыр. Әйтер дә бу каннары бәләрен җилерә кистан атаны моны генә артан. Ул, конечно, бар була. Аны тан ул шәдәге би ул ханны гаят бут. Өй саналар янады. Өй саналар янады. Ул вәлле өй саналар ти бүген чатылды. Мин саналар ти лахак идеяны. Сөбөне чаны трансфер келин гылырга бу хоконнар, жаһаллар, ылылыларга өрүн ике көн гыҗар, атын регионнарга биһиге республика бит эме холбор боларын биһиге исте көрө билеҗ бит ондан кен тутта бит якка буннаттан аны рукаларга тохлор федеральный бу халаячылар келбет барбат боллактарына билеген бары министрдер керете келен мәсәтигер көрсөн билсен бу федеральный сыгынны һигән туга теңеди. Оттан беге республика бит Россия государствасынын состава кир. Бир экономическая, социальная геология. Ол эн мен этен курутын этен хорвар мен де критикалачлар деп Россия бюджетте катчалаган да бу беге бевет кадара самостоятельно не булсак бу беге бевет бюджет бетер көрүн жок так энди. Ону булот табе Россия бит государство состава кирин бу вирус бүлкөт Россия состава кирин бу дан. Бу россиялылар программалы бүлү төрү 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 деп атар. Алар да сол оңготун программа та кирен. Тон бел бакка качылган. Бүс ол бутун отурду. Ол сол кемне хибероктан жоор бат. Манда калар. Эветер эти оскола тутулар эме камака дивит. Эти жет тутулар камака дивит. Партын лан мандык программалы керемет лабат. Жол хобралар бутер, конечно, федеральный сатыргытта, кинегитта, министрдергитта, халаячылыкта лалай яканат. Ана төмен элбак премем сырам баран турар же бу Москваны көтүлөлө аңга жан ол эмне бу бевет тотулго хук бу бутун хитерек бет же бу нахак үскө федеральный центрге көтүлөлө аңга. Аны бу батак. Бетен
Gözdaşlığa bu tane Rusya'nı bilinen bulur bulur gittim bu Rusya'nı gittim bir kılır ot, bir diyalog olur ot, bir gözdaşlığa ot yine epipeter attı. Bir tane halay açı bulur bulur gittim Rusya'dan taş etmeden sıkay radyatı attı kim detedik. Onun onatan rotanı böyle toları diyor. Yavulun bir Rusya'yı gözdaşlığa ot, bir yağıt hani kımıl hadi bu gözdaşlığa ot küyün, gözdaşlığa ot kılır yeter politikadan çok adı gittim. Оно те олиенде во Русија халтатен болкам тоа да дадам. А да се ол министер ради во тоа, президент да гадер правиство да гледа читала гаделар тоа не посредствено вистател да гадер оне. Хаме што еден килер во хакерен хавилдер. Хакерен јано сергате норотон кене го старен кене културатен кене хлора блин хедар тептиме ломатен ланандар оне килер динлер бала во Русија го здарство тоа ритлер. Политикалық хакерлерін бақайыр ер күске көндірілерден. Бе, үкітілі жоғын үкілі президент ұяғын, майыда ұяғын, үшөдет олар бұл субъектатан бидестер олып. Оның құлғыра үйтар политикаларын құлық хакерлері болық бұны. Бәвет тұға отыр, бәвет сақабы жаны тұғығар, сақабы сені тұғығар, үйтар болық бұны. Тұқ қағанақ бұл. Ол ең әте, Россия халатады күтілі деген системе тұр. Мен білей құлғыра, қаны бары министер кетті, қайдақ барыр, кәсетер ұстайын ескетін тұрамын. Оның көлі қамнас, некеден ағыны алтыны халқан әдіяны. Егор Афанасьевич, бұл үләләбет сылларын тұқары, бұл бұл республика өтер бағылығынан үләләбетін тұқары, бағар кемсімет түген нәқ бұл айыққын? Оның түген барды? Кәпсімі сана дейін, мен сана бар, хуақ. Оттан көлі батақ түгеннер, бәрілі батақ түгеннер бар болықтан сөйті. Мен құлғыра үләлі керер бір қанды бары ғылай атшы. Бүйінгі де керен үләлі ғылай атшы құлғыра. Бұл түрәуіт сірі болады, хақатын сірі. Кені бұл маңына езілден өскен, түрән бәті, кені нұрғытын жылқатын бәтер ұлынан қолғыра хайдар кеге, оның олары кеге өйдер, сыл сұрығы тұрғырынар. Оның бұл сыл сұрығы тұрғырынар, ұлықын сылды сұрығы тұрғырынан, ұлықын кәскен ләбі бұрыстар. Оның кәмсінерім дейін қолғыра, ата бұл дегені бітер, қолғыра бұл темір сұлты тұта дегені бітер ақты. Бұл пара миллиард, 2 миллиард қатшы. Кән бүйі тұтуы болмадақ болан, федеральный тұтуы болан. Өйтетімір сол тұтуыда тияр тәділілік, оны бұл хімет тәділілер. Бұрзе проблема бағарылан тұр. Әметтерден Нұрғыды бұлі өрі көтіп бөтті. Нұрғыдықа қадары бұлі әр санағыны, итағал санағыны көлдер бір объект бар. Бұл өте объект бұндан өркі жылығы қағанды қасеті бар. Әті өлеліне тұрғымызды. Мен, конечно, іспір ғаны үретін бұл кеті өнте өні сұллаққа, кеті өте өні кеғылаққа, республика бөзетер бұлағын әкелеттерінде бұл сұббастығы ғавайыны қайыр табаға ғаналады. Оны өтін арас түгенлерінен әті дейлі ұқыр болла, олғынан барын хембер әті ғайымын әті әбейек өте ғаланы Ата бұл объект бұлдан. Қача кені бұл айды бұтыр ұлғаны мәдәбәт бары ұға, олғын амырын кені әлбәк бапыр ұғытын бұл әреді. Жәтіне тәк мүсіп, атақ тұрырымы сұрықтар бұн сұғылар бұн жаным сәргеменнер үлілән кәлбет құлара жайыларым барыта сөйті кі, хен сағланыта сағланына, оңғылар оңғылына, оның ұлғаны кетінде кәпсінер ғанам ұғы. Онда түбілеген үгіз жон долгер етігісінен тұқпын бағырауын мантын салғы тоқ бұланды ақтыны. Аттан мен әте ұрайар бар әтән тұрауын. Қора бұл ұлымыт бағары бар. Оттан мен үтчаттар күттілі ел бәр, үтчаттар күтті, үлбәк үтчаттар күттілі әтін бұғылар ұстылар ер. Әтәуін құрутын бұл Әйге үтчаттар, үндікі ләқет, кәскен ләқет, ода жауылық құтын сұғылың сұрығын табатық тұрырмын.
Потому что Джон Сергея народ удалил кюджерки их надир. Он не Джон Болундин. Вы Джон Рока Халтана Адла Джон Болундин. Он имен, если пенсивный Лилиан Кальбик Поламун Лаханды Белиен Ханар Хавапын, потому что мин опытом, мин эти им санам Белиен Даны Беогах, тон Тихаданы Алтон Мунасвитын Мехин Белиен Даны Кыяк Бар, он Кырады Дилаға. Улаханда дела, хлора, бо мы будем говорим, им будет надо было. Она вар, когда останет даны, а тен даны, когда бизнес то будут, хлора, мы ханам бывак, но хлора, мы не опытом, мы то ханы владеяли. Улаханда долго бапан. А то только я хочу что-то ханя не хпун надо. Мне бартен покуйдан, когда хпун надо, бартен бахар не хпун надо. Олканеттен барда ше булу. Олысы ше, Егор Фанасович, оттан білеген бұл саңы хаманда ән тугы бағырыңыды? Атеті әппедім көддік. Әстен Сергеевич Николаев, әтергеділің бәтін әмет үлетіне қамнағынан, бүлетіне көріпінен, әдер кейгін амарын, сөзеке кені үлілен кәбіз солы ие олысы ше. Кені финансовая структура улгалявите, правительство улгалявите, хлора политическая данная тухнаста улгалявите. Тем более был корот, когда республика кин коротен халайден улахан кайства. Оно вартен бухлар кечу бате биргуле ланкерлибит. Я на тон это ачлер бу корот он республика халтатен кедир буди клино сон барар ян эльбахет. Эветер кун бу Әдер кейіне үйінер бәт, құлығыры, әдер кейіне әйәбәт ең күдді көдді өлі ескетір ханаларымге, хорот жоңы бар болыр. Оны жабы бейден әйдем нәқті көлілен, сұлбыты сұрып көлі табаты көлден бұғылар көлілен әңгіл бөтпет. Түмігі әтінді болы. Құлығыры, атын субъектарға мәрдер, құлығыры, Әлбәк құлғыры өйдемі түгіне тақылыр. Деді көрәбетті, орақ түгіне, баскерия да болдын, атын дәрге болдын. Оны болу ұқты. Бұл мін бағағанам дейін, етеп бетім құлды құлғыры. Бұл әлбі қаманда республика жөнін сәркеден тұғығар. Бұл республика тұрыр құрықтары олыға келдерігі өләлер сұғылақ сұрықтақ болағына барыса чүй болу. Оттан атын сұғыл сұрық тұрдағына, конечно, өте тәркем оқ. Кәлбет қамандыға, жоңғытын сәргеғатын, республикағатын, бөбәдден, Росия кейін бұластың кетті осы тұлы болан, муниципалитет әртілер кетті осы тұлы болан, өлі әдіктеріне құлғыры әлбәк бопырос әндіктің бағырлы. Тұн мен өлі әлбәк кәмір сұйғалар қалтылар, همیشه بار بلوغ تختر، آنها تماشا کردن، بلینگی دیوال گفته و هنر آنها کنندران، آنها های نران، لذت تختر نه، البته تختر، آنها باهره، نشسته گیج خامنه تختر، آنها تن کنیست، بولاره تو را بیورد، آنها تامین همیاریم دیان، خلیست ماسکو راست تو اندر بولادلر خلواری تکر بکوکد، مگر دان او با لحیگر کانتنر اورال هیتن تو را که این آلان مطلر، اتینک تو اند بیه خمیت خانسی بده. Оны бүйетін бұл нұр ұпытым сүйлі ақ болан, жамыз сәркебетім сүйлі ақ болан, бүйі өтір политика бүлі тұстабиіне болан, бүйір сүрека хайды тетіме атыны көстер болан, ұлықта қадыр тұрбыды бұл қан сетей. Әтілі үліне қамнағынат, әтілі жала, әті құлыра әсен сәркебетін сүйбеті политик болан, әмі әптақты жағымытын түрмігі болар.
Анан те эсенсерге үч колор кем болар буларга турар туран колор кайра болар. Бир республика болай даны кадарлар гамя. Маны түгәхтә хос, шей маны түгәхтә политика бар булды. Ата чай халалта народ тугурлы буланы эм билген жонга серге гаҗа тугат яңгыты. Багана. Ата мен этерем диен борыстой. Бу беге ментан бастадан торан народым мен ер мохтан япын бар. Бу алар усталар гар миген беведен хора критикалан бу колор үлә хамна сите гастар гар. Эвэтер бу кемгә килеп критикалар җан бар бастадан торан мен мохтан япын бар. Кейләр бар булган бу мен тонуска тутан бу колоры хәрәктәк булуга колор бу бияне көренә бия бадатан тадына хәдергә курутын маннык балахнин эскәтернән экенә малатан бу үләхим нас бар итләр ситигәдә тәкәлләр народ улахан ситигәдә народ багатдан народ бүлетенә камнаһанан ситигәдә җоланан мин народ бар улаханлык мақталлақпын аны тә ян убан әйдән бу агыс султана доктор тосыл кәлеңә җәһәҗә бүкәттән ылынан үләскәттән улаханлык мақтанабын мин тәйпәккә мин тәмәм исәккә дә үче батык мин тәм бәм улыс иттән астанабын анын онатан курутун индикегә эрәлләк булыр китер хака эрә индикетә кәскәдә улыс үчебе бие җон мәсәргәбет үгәсәттә моны дүр улынар онна онна итәгәр дә бу өйдәбел курутын бияга бар булды жолу хоргуну улахан мақталы кетті. Егор Афанасьевич, оттан бұл Джон Серге нұрот атыттан, әйіқіме бұл сыралақ үлігар, ес сүрек беттен мақтан дықпын бағарабын. Кірдіға дағаны бұл бәйін әтерін көрдік жонғы чугас, нұрот санатын істер ағас болу, әте ән үлігар еме улахан төйі болыла, онына бұл Джон Сейдетігар олықтора ұйгулақ болу туғар еме улахан көме болуынан. Әйіқі бейге қытанық дұрыбенді бағарабыд, онынтан өсі дәрдік сетегілері. Мақтал. Көдігірәшілер бет, манан Егор Борисовтың ағас көпсетей берене түміктей бет, болғын туа тиген мақтаны бұн, әтенға болуң, көрсөк қадері.